السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, хӀурматияб, баракатаб жамагӀат. Аллагьас нужер хваразул мунагьалги чуреги, чӀаго ругезе гӀумруги кьеги. Гьезда хадуб унеб къо Аллагь гурхӀараб нилъееги бачӀегиха. Щайгурелъул, нилъеда лъазе ккараб жо буго, жакъа нилъеца нилъер умумул кинан рукъулел ругел, кин нилъеца хвел тӀобитӀулеб бугеб, гьале гьадин рукъизе руго нилъги нилъер лъималаз. Цинги гьединлъидал жакъа цо гьаз гьаб абиларищ, доб доз абиларищ абун хӀинкъичӀого, кӀванагӀан шаргӀалда рекъезабун, цинги гъол хваразе хабалъги лъикӀаб букӀунеб, чӀагоялги питнаялъукье кколареб хӀалалъ, цинги церехъабазда нахърилълъун хвел-гӀел тӀубазе Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха. БетӀергьан Аллагьасе кутакалда бокьулеб буго жиндирго лагъ жинде вуссинеха. Кинан нилъеда лъалеанила, кинан Аллагьасе бокьулеб нилъ жинде руссине, тавбуялде руссине. Аллагьасе бокьулеблъи нилъеда лъалеанила, кин бокьулебалиха. Нилъ шавкъалъ, Аллагьасухъ ккараб гӀишкъуялъ рухӀизе рукӀанила. Гьанже Аллагьасул гурхӀелалъул цинги цо кӀиго мисалха. Нижехъ цо чи вукӀун вуго гьекъолев, цӀаларав чи вукӀун вуго. Цинги гъосда гьикъун буго цояс, мун гьадин цӀаларав чиги вугелъул, дуца щай гьекъолеб бугин абунха. Дос абун буго, Къуръаналда бугил, بسم الله الرحمن الرحيم. قل لعبادي أني أنا الغفور الرحيم. Цинги дуца абейил, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дир лагъзадерида, дун мунагьал чурулев, гурхӀулев вугин абун, данде Аллагь гурхӀулев вукӀиналъул аят бачун буго гъосха, гьав жагьилчиясеха. Ас дов СагӀаду-хӀажиясда бицун буго, жинца гьадин абулеб букӀани, гъоз жинда данде гьаб аят бачанин. Гъос абун буго, илда хадусеб аят цӀалиян щай гъосда абичӀеб абун. وإن عذابي هو العذاب الأليم буха хадусеб аятха. Цинги дир гӀазабги цӀакъ гучаб буго. Гъоб аят цӀалиян щай, гъолда хадуб цураб аятха, гъолъул бащалъи гьабух. Цинги гьединлъидал нилъер хӀинкъиги хьулги кӀиябго цадахъ бащадго букӀине кколеб бугоха. Цоябниги дагьлъанани, гъолъ нилъ квешлъиялдеги тӀамулел руго, лъикӀ гӀамал гьабизеги гьукъулел руго. КӀиябго бащад руго. Хвалда гьоркьо цинги хӀинкъи почти лъугӀун букӀине кколеб буго, хьул Аллагьасде цӀикӀкӀун букӀине кколеб буго. Цо Аллагьасул нилъедехун бугеб гурхӀелги нилъ цӀунилеб куцги лъазе цо мисал. Зуннунил Мисри абун Аллагьасул вали вукӀун вуго. Гьес абулеб буго, живила цо нухалъ Нил гӀоралъул рагӀалдасан унаго, жинда бихьанила цо гӀакъраб гӀедегӀун гӀурул рагӀалдехун бачӀинеб. Скорпионила абулеб жоха. Жив босун гамачӀгун гъоб чӀвазе хадур лъугьанила, гъоб цинги гъоба гӀурулъан къотӀибехун, гӀурул рагӀалдехунги бачӀун, къверкъалда тӀадеги бахун, гӀор бахун дубехун анила гъаб скорпион. Жинца хал ккунила хадуб, гӀор бахун добехунги ун, доба гӀор бахун добехун мехтарав чи вугоанила кьижун ккун, гъосда хӀанчӀизехъин гьадин тӀаде битӀун бугоанила борохь, гьаб гӀедегӀун инеги ун, къверкъалъул мугъзадасаги рещтӀун, речӀчӀун доб борохьалда тӀадгун, тӀутӀуман гьадаб борохьги чӀван, тӀадбуссун къверкъалтӀаги рекӀун гӀор бахун анехун анила гьадаб. Гьаб гӀакъраб. Жинца дов чи ворчӀизавунила, дов мехтарав кьижарав чи, Жинца дов вучӀизавун вал досда доб борохь бихьиларищха аскӀоб чӀвараб. Цинги чӀван букӀин лъачӀого гьаркьал гьарун дов лъутизе лъугьанила. Жинца абуна, лъутугейин, а борохьги чӀван бугин. Цинги дуда хӀанчӀизехъин букӀанил мунги хвасарлъанин. Цинги жинца бицанилаха лъугьараб къиса, гьадин гӀакъраб бачӀинеги бачӀун, мунги хвасар гьавун, а борохьги чӀван анинха. Цинги цо дагьаб мехалъ бетӀерги гӀодобе къулун пикриялда вуссанила гьав чи, гьав мехтарав чи, хадув тӀадеги ворхун, Аллагьасдехунги вуссун гъос ахӀанила: «Я, БетӀергьан Аллагь, дуе гӀасилъарав чи дуца гьадин цӀунулеб мехалъ, дуе мутӀигӀав чи дуца киндай цӀунула», – абун. Гьединаб цӀуниги, бербалагьиги букӀунеб буго Аллагьасул нилъеда хадубха, нилъеда лъачӀо букӀинелъул. Цоги къиса, Аллагьас Муса аварагасде, гӀалайгьиссалам, вахӀю рещтӀанила: «Я Мусайин, мун айн пуланаб росулъе. Дуда гьенив ватизе вугин цо чи хун ватизе вугил. Гьев чи вугил жиндир вали. Гьев жиндир валиясде жаназалъул как базе айин мун». Вилълъанила гъоб росулъе, гъоба щибниги цинги хвалил гӀаламатал ратун гьечӀо гьасда. Цинги квекьуда чӀарал гӀадамал, зигара гьабизе рачӀун чагӀи, бухъулеб хоб, цинги щибниги хвалил гӀаламатал ратун гьечӀо гьасда гъоба. ЦӀехон буго, лъалеб батун гьечӀо цоязда. Цинги рагӀа-ракьалде щун цӀехедал гъоз абун буго: «Валла, цо чи хванинха гьани, гӀумруялъ как-кӀалги гьечӀев, гӀаси-пасикъав, мехтел-гьекъелалда даимав чи вукӀанин, цинги гьев чи хванин, вукъизецин вукъичӀин жамагӀаталда дуе свалкаялде, мусоралде рехун вугил гьев чи». Гьанже гӀажаиблъи гьабиларищха Мусаца, гӀалайгьиссалам, валиясде, жиндир валиясде жаназалъул как байин абун буго асдаха. Вилълъун вуго дуе свалкаялде, ватун вугоха дов чиха. Доваса вачун чуризеги чурун, цинги мусруги бан, жаназалъул какги бан, хабалъги лъун, хӀурматалда вукъун вуго асавха. Цинги абун буго: «Я БетӀергьан Аллагь, дида гьаб жоялъул хӀикмат бичӀчӀизабе, дида тӀокӀани хварав чиги ватичӀо. Дуца жиндир валиясде как базейилан дун витӀун вукӀана. Дица гьав чиясде банаха как». Аллагьас абун буго Мусайила: «Илгьи, гӀадамаца бицунеб жо битӀарайилаха. Гьев гьединав чи вукӀанила гьев. Как-кӀалги гьечӀев, гӀаси-пасикъав, гьединав квешав чи вукӀанила гьевха. Цинги гӀумруялъул ахиралда, цинги гъоб рухӀ бахъулеб мехалъ чи къечолел рагӀула кутакалда. Гьел тӀахьазда хъван букӀуна, къечалъул гӀаламат загьирлъанани, гъосие гьекъезе лъим кьезе тӀадаб бугила, загьирлъичӀонани, суннатаб бугила. Щайгурелъул гъоб иблис бачӀунила гъосиеха, къечалъ тӀолбухӀулевлъул гъоха, майин гъоб иблисалъул шарабха, гьекъезе лъим, жинца гьаб кьелин дуе мун къосанани, мун Аллагьасде капурлъани, мун диде вуссанани абун. Элъ гъоб бакӀалда иблисалъ кутакалда цӀа бахъулеб бакӀ рагӀула гъовха. Цинги гьанже гъоб бакӀалда Аллагьас бицунего Мусада, гьанже гъов чин хвалда гьоркьо кутакалда къечон вукӀунелъул чи, гъос лъим гьаранин гӀадамазда. Гъов гьадин пасикъав чин абун, пасикъав чин абун щибниги кӀвар гьабичӀого къечалъ хвезе танин гӀадамаца гьав. Гьанже ахиралда дарман къотӀараб къо бухӀараб мехалъ, гъос гьаранин жинда: «Я БетӀергьан Аллагьил, гьалил гӀумруялъ, 70 соналъ, гӀумруялъ жив дуе гӀасилъанин. Цо къоялъ дуца жиндие кваназе жо кьечӀого, гьекъезе жо кьечӀого, ретӀизе жо кьечӀого дуца жив течӀинха. Жинца гьал гӀадамазе гьабураб жоги букӀинчӀин. Къечалъ холев вугеб мехалъ гьекъезе лъим кьен абелъул дие гьекъезе лъим кьечӀила гьаз. Дир ракӀги бухӀанин. Дун цоги кӀанцӀизе Аллагьги гьечӀин. Дун духъе кӀанцӀулев вугил. Дир тавбуги къабул гьабейил, мунагьалги чурейил, мун дидаги гурхӀайил, тӀаса лъугьайин», – абун абунил гьев лагъас жинда. Гьеб мехалъ жинца гъосул мунагьалги чуранин, жив гъосда тӀасаги лъугьанин, жинца гъовги гьавунин жиндир вализабаздасан валилъун. Хал гьабе БетӀергьан Аллагьасул бугеб гурхӀелалъул кутак бихьизе. Цоги хал гьабе, Гьеб бакӀалда жаниб бугебщинаб гӀазаб бихьизе. Нилъеца чиясе къимат кьезе бегьулеб бугищ? Гьав чи гьадинав вуго, додинав вуго абун. Нилъеца чи хӀакъир гьавизе, гӀодовегӀан гьавизе, инжит гьавизе бегьулеб бугищ? Гьале гьаб ахирисеб момент рухӀ бахъиялда гьоркьо, гьале гьадаб бакӀалъухъ балагьун букӀуна чиясул лъикӀлъи, квешлъи. Гьадаб бакӀалда чиясул иманалда рухӀ бахъанани, Аллагьас нилъееги нилъ рокьулезеги ризкъилъун кьегиха гьеб. Гьев чи кигӀан гӀемер заман жужахӀалда баниги, ахиркъадги къотӀи бахъун алжаналде рехулев вуго. Гьале гьадаб бакӀалда гьоркьо чи мекъи кканани, Аллагьас цӀунагиха нилъелдаса, гьев чи гӀумру гӀибадат-диналда ананиги, цинги капурчиясул хӀукмуялда даимаб жужахӀалъув вукӀунев вуго. Гьале гьадаб бакӀалъе гӀоло, гьадаб хӀасил кьезе гӀоло буго нилъеца гӀумруго тӀамулеб. Гьелъ нилъеца чи хӀакъир гьавизе бегьулеб гьечӀо, нилъеца хӀакъир гьавулев чи Аллагьасул вали ватизе рес букӀунеб буго. Нилъеца Аллагьас гьабулеб тӀагӀат хӀакъирго бихьизе бегьулеб гьечӀо. Аллагьас жиндирго вали вахчарав гӀадин, гӀадамазда жани жив разияб гӀамалги бахчун букӀунеб буго, гӀибадат-тӀагӀаталда жани. Нилъеца кӀвар кьечӀого тараб, гьитӀинабин тараб, гӀиси-бикъинабин тараб жо именно гъоба жани батизе рес букӀунеб буго Аллагьасул разилъи. Гьединго мунагь, гӀасилъи гъобги нилъеца хӀакъир гьабизе бегьулеб гьечӀо. Гъолда жанибги Аллагьас балъго гьавун буго жиндир ццин бахъин. Кинаб мунагьалдалъун ццин бахъинебали нилъеда лъалеб гьечӀо. Именно нилъеца кӀвар кьечӀого, гьаб жо цо гьитӀинаб мунагь бугин, гьаб жо гьабуни щиб абун кӀвар кьечӀого гьабун тараб мунагьалда жаниб, цинги гӀасилъиялда жаниб батизе рес букӀунеб буго Аллагьасул ццин бахъин. Аллагьас нилъ цӀунайгиха жиндир ццин бахъиналдаса. Гьанже жакъа киса-кибего Дагъистаналда сбор унеб буго Махачкалалда балеблъун бугеб, кӀудияб, ГӀиса гӀалайгьиссаламасул цӀаралда балеблъун бугеб центр, кӀудияб мажгиталъе гӀарац бакӀаризе кумек гьабизе Дагъистаналдаго сбор унеб буго. Цинги гьеб бакӀалъе рес бугев чияс рес бугеб кумек гьабизе къваригӀун буго. Дагь гьабилеб течӀого, цинги щивав чияс. Гьеб жо буго, цинги цо жакъа рокъо дир лъабго лъимал ругоани, цинги гъозда, гъозие кьунги ма цо-цо нус-нус гъурущ нужеца кье, гьалда гъорлъе, кӀудияб бутӀа, нилъер гьитӀинаб жо гъорлъуниги кӀудияб пайда нилъее гьабулеб жо буго. Бакълъун кӀудияс абулеб буго, 100 соналда жаниб цо нухалъ гурого гьабизе щоларил мажгиталъе кумек. Цинги гъо мажгит жакъа щуниги спонсор гьечӀо. ЖамагӀаталъ, муъминзабаца, бусурбабаца, халкъалъ балеб буго гъох. Гьаб бакӀалда гьоркьор нилъеца бутӀа лъунани, гьаб жо нилъее батулеб букӀуна. Цо хан вукӀун вугила лъикӀав. Гьев ханасда ракӀалде ккун бугила цо мажгит базе. Мажгитги бан, мажгиталъул кӀалтӀа жиндирго цӀар хъвазе. Цинги балеб буго гьас, гӀадамалги тӀамун, лъикӀаб, къачӀараб, чӀухӀараб мажгит балеб буго гьас Аллагьасул рукъ. Метер гъоба кӀалтӀа гъоб хъвазе хъван цӀар лъезе хъван бугеб мехалъ, къаси гьасда макьилъ бихьулеб буго, гьаб мажгитги бан, гьаб мажгиталъул кӀалтӀа цо чӀужугӀаданалъул цӀар хъван. Макьилъ бихьулеб буго гьасдаха. Вагь, макьидаса ворчӀидал гӀажаиблъи гьабун цӀехолеб буго гьас доб, гьасда макьилъ бихьарай чӀужугӀаданалъул цӀар, щий гъой гӀаданали росулъ цӀехолеб буго. Цо росу кӀалалда йиги цо херай гӀажизай гӀадан ятулеб буго. Гьикъулеб буго гъолда: «Дуца мажгиталда гъорлъ гӀахьаллъи гьабун букӀарабищ?» БукӀинчӀин абулеб буго. Мун гьаниб хӀалтӀизе кумекалъе ячӀун йикӀарищ? ЙикӀинчӀин абулеб буго. Гъолъул гӀахьаллъи бугищали балагьулев чи гьанже гьав. Гьанже щибниги цӀех-рех гьабураб мехалъ, гьай ятун йиго, цо нухалъ мажгиталда аскӀоб бугеб иццухъе лъалал цӀизе ячӀарай гӀадан, алъул хӀетӀе тункун, кьучӀ бухъулеб мехалъ кьучӀде гамачӀун батун. Гьеб жо гурого гӀахьаллъи батун гьечӀо гьаб мажгиталда гъорлъ гьалъулха. Гьасда Аллагьас макьилъ бихьизабулеб буго, гьаб мажгиталда кӀалтӀа гьалъул цӀар хъван. Ханас абулеб буго, жиндир цӀар хъваге, гьелъул цӀар хъвай гьениб. Гьелъул цӀаралда толеб буго гьеб мажгитги. Гьеле гьедин жо букӀуна, нилъеца гьитӀинаб гъорлъ гьабураб гӀахьаллъигиха. Цинги гьеб жо, цинги кинавниги чияс, гӀадан хутӀичӀого, лъимал, руччаби, кинацаго дагьа-дагьаб букӀаниги гӀахьаллъи гьабизе къваригӀун бугеб жоялъ. Цинги гьадинаб кӀудияб сбор жеги букӀинчӀо гьелъие гьабун, Гьаниса нахъеги букӀинчӀел лъаларо, букӀананиги нилъеца, иншааллагь, гьабунщинахъе гьелъие кумекги гьабила, Аллагьас бищун хӀажатаб бакӀалда батагиха нужее. Ва ГӀабдулгъафур МухӀаммад вас ХӀабибуррахӀман вуго ва Дилималда имамлъун гъосухъе вакилги щвараб мехалъ, гьаб фонд «Инсаналъул» цӀехараб гъос абулеб буго, 4-5 миллион батилила Дилималда фонд «Инсаналъул» кассаялда. Ва дица абулеб васда, ва гьеб кин, вац, гьеб гущин букӀун нижер доба цинги цо отдел просвещениялъул чиясе, цинги цо диналъе квер бакъун хӀалтӀулев, моцӀалъ хӀалтӀулев чиясе зарплаталъе кьезе цо 10000 гъурущ щоларого рукӀунин ниж. Кин гьеб букӀунеб, гъос абулеб буго. Хвел гӀемераб квер бакӀ бугила гьабха. 2000, 3000 хазису бугеб бакӀ буго Дилим. Хвел ккаращинал чагӀаца минимум 50 тысяч фонд «Инсаналъе» кьолила. ГьечӀищ цӀакъаб гӀадат, гьелдасаги кутакаб цинги балъгояб садакъа щиб бугеб? Садакъатун жарият щиб бугеб? Гьелдасаги кутакаб хваразе батулеб бакӀ щиб бугеб? Цо гьедин нилъецаги гӀадат билълъинабунани, гьеб хварасе бищун батулеб бакӀ букӀуна гьеб. Ва СагӀид Афандияс абун бугила, дида, къуддиса сирругьу, бищун жив вохулеб жо бугин, жиндаги лъаларев, живги лъаларев чиясе кумек гьабизе щвей. Гьеб жо буха стопроцентный ихласха. Аллагьасе гӀоло, стопроцентный Аллагьасе гӀоло гурого, чияс кумек гьабизе рес гьечӀо гьеб случаялда. Гьеле гьелъ, цинги гьеб фонд «Инсанги» гьедин, цинги бацӀцӀадаб ракӀчӀараб бакӀалде унеб буго. Нилъ руго гӀемераб заманаялъ коммунистаз кӀвекӀарал чагӀи. Хасго цӀикӀкӀараб гӀел. Нилъер букӀуна хӀалтӀуда, хӀукуматалъул хӀалтӀуда, бикъа-хъамараб, левый жо. Колхозалда, совхозалда, гъотӀокьа босараб черни, ниж доре Сириялде рачараб мехалъ, дибирзаби повышениялъ Сириялде ритӀараб мехалъ, цо экскурсиялде, зияраталде цо бакӀалде ниж щибаб субботаялъ рачунаан. Цинги квана-гьекъезе отдыхалъеха. Нилъер дибирзаби ахикье кӀанцӀулей ккараб мехалъ дол риххун хутӀун ругоан. Дибирзаби ахикье кӀанцӀана. ГъотӀокьа пих кваназе. Щай? Обычный жоха нилъее. Ругьунлъараб жоха. Гьелъул жаваб кьезе кколари Аллагьасда цебе. Гьале гьагъадинаб жо. Цинги гӀияда вугеб мехалъ вехьасухъ букӀуна, армиялда вугеб мехалъ ккараб букӀуна, студенталъун вугеб мехалъ ккараб букӀуна, чан букӀунареб нилъер ракӀги бухӀараб. Нилъедаго лъалебги, лъаларебги, бетӀергьанчи лъаларевги, гъов цевеса аравги, цинги доба гӀурус лъегӀбеде цоясухъа бахъараб, цоясухъа бикъараб, гӀодоб батарабги, лъие бицизе лъалареб, бищун квеша жо буго капурчиясе гьабураб зарал. Щай, бусурманчи тӀаса лъугьине бегьула, капурчи тӀаса лъугьунаро. Осул доба кодо жо букӀунарелъул, осе квер базе бакӀ щун букӀаго, доб борчӀизе толаро ос. Гьелъ гьагъадинаб жоялъе гӀоло гьабулеб жо буго, гьаб общий гӀаммаб нух, ицц, кьо, машгит, мадрас, гӀаммал бакӀазе буссинабулеб жо. Гьеле гьеб жоги, гьеб фонд «Инсан» букӀаниги, гьеле гьединаб машгиталъе букӀаниги, гьеб бакӀалде буссинабулеб жо, гьебги унго-унго гьеб бакӀалъе кафараталъе букӀунеб жо. Аллагьас къабулги гьабеги, балагьасаги цӀунаги, хвараздаги Аллагь гурхӀаги, гьезда хадуб амунеб къо нилъеги Аллагь гурхӀараб бачӀаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.